shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindan ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai, hkungga tsawra ai nu wa hpunau ji nban yawng, ngwipyaw sumsa ai, shim lamu li lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai akyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni March shata 22 ya, laban shani re, Jinghpaw shata ra ta praw 5 ya shani mung rai nga ai. Dai na lamang ni hta shawng nnan, simsa lam hpe gaw gap ga lamang hte, wenyi n-gun mungga gadun, online tara mungga hte, hpang jahtum e yu ngwi shawng hkawng kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya shawng nnan, Mama Sipya Lahpai Seng Tawng, shana ya na simsa lam hpe gaw gap ga lamang hpe hkap madat la nga ga. Nu wa hpunau ni, dai ni March shata 22 ya shani hta e, nawku hpung a shawa hte seng ai tara byin pru wa lam ngu ai hpe jawm dat la yu ga. Shawa hte seng ai dahkat lam ni hpe e yen kau nna, kabu gara ai shiga kadai mung n lu madat lu nga ai. Shawa hte seng ai sharin matsun tara, social doctrine ngu ai gaw, Wa Sara Byin Leo 13 a shana shabra laika rai nga ai, Rerum Novarum ngu ai shawa hte seng ai, nawku hpung a sharin shaga lam, magisterium rai nga ai. Tsaban 19 kaw nna jakrung jakrai prat hta e, shawa hte seng ai ga san ni pru wa ai. Dai ten kaw nna masha law malawng gaw, hkai mu bungli n galaw ai sha, jakrung jakrai bungli galaw mat wa ai. Dai shaloi amu galaw masha ni hpe makawp maga lam n nga ai, hkam kaja lam mung n yu ya ai, ban sa ten mung n nga ai, kalang lang ma ni hpe du hkra yam sha ai majaw, amu galaw masha ni a matu wuhpung wuhpawng ni hpaw wa masai. Ndai lam ni hpe e laklai ai hku htang rai sai, nga nna Wa Sara Byin Leo 13 asan sha myit lu nga ai. Dai ten kaw nna sara byin ni langai hpang langai prat aten a kumla, Signs of the Time ngu ai matsun maroi kata e tara rap ra ai shawa lam hpe tsun shana ya sai. Ndai hku nna matsun shapraw ai laika hpe gaw, nawku hpung a shawa hte seng ai tara tai wa ai rai nga ai. Mungkan ting na nawku hpung a laika ni, Wa Sara Byin a laika ni, mungkan zuphpawng a laika ni, Roma Curia a laika ni, dai sha n-ga, ginwang kaw na sara daw zuphpawng a shawa hte seng ai laika ni mung, nawku hpung a shawa hte seng ai tara adaw achyen ni tai wa sai. Karai Kasang gaw, "Na a nnau Abela gaw kanang nga a ta?" nga nna Kain hpe san wu ai. Shi gaw, "Ngai n chye nngai, ngai gaw ngai nau wa hpe hkan sin ai wa rai nga a ni?" nga nna htan ai. Dai hpe e, Npawt Nhpang laika daw kaba 4, daw kaji 9 hta e mu lu nga ai. Masha langai mi gaw mungkan ting hpe lu madu da timung, shi hta e kan mawng ana, kan kahtet hkumhkrang bum ai ana lu ai rai jang e, shi a matu hpa akyu rawng a ta, nga nna American laika ka sara wa John Steinbeck tsun shana lai wa sai. Ra kadawn ai hpe e nawku hpung daw jau ai gaw, shanhte Catholic re ai majaw n rai, anhte Catholic re ai majaw she rai nga ai, nga nna Wa Sara Daw Kaba Bishop Fulton Sheen tsun shana lai wa sai. Shing rai, nawku hpung gaw wenyi hkye hkrang la hkrum na matu chyu sha myit ya nga ai n rai. Kaja wa nga jang, shinggyim masha shagu gaw Karai Kasang a man e ahkyak nga ai. Masha marai shagu malai ngu ai n nga ai, masha shagu laklai nga ai. Gara hku mi rai tim, anhte gaw kanu a hkritung kaw nna, kaga shinggyim masha rai nga ai kanu hpe e shamyet shanat ra nga ai. kaga masha ni hte matut mahkai nga jang she e, anhte ngwipyaw lu ai re. Dai majaw, hpan da labau hta tsun ai gaw, Karai Kasang gaw dai lasha gaw shi hkrai nga na n mai ai, shi hte ram ai n rum n tau shi a matu ngai galaw na we ai, nga nna Npawt Nhpang laika daw kaba 2 daw kaji 18 hta tsun da nga ai. Masha hkumhkrang myit masin nga mu nga mai lam sha n-ga, shawa rawt jat na hpe Karai Kasang ra sharawng ai. Dai hta masha yawng lam amyu myu hku shang lawm nga ma ai. Makam masham gaw tingkyeng lam hte wenyi hpe sha sumsing lamu a matu hkyen lajang ai hta chyu sha n-gun n mai dat ai, n mai machyu ai, nga nna Wa Sara Byin Francis tsun shana lai wa sai. Langai sha re ai kahkyin gumdin ai hpe n madun dan ai nawku hpung gaw lachyum n pru nga ai. Karai Kasang hte shinggyim masha langai sha rai wa nna, kahkyin gumdin ai shara gaw nawku hpung rai nga ai. Nawku hpung a gumhpawm ai hte hta Karai Kasang a tsawra ai gaw shinggyim masha hta matut manoi rai nga nna, masha yawng de e du wa ai. Masha yawng hpe Karai Kasang kahkyin gumdin mayu ai shara gaw nawku hpung rai nga ai. Yu mu, Karai Kasang a sum gaw shinggyim masha ni hte rau rai nga ai, nga nna Shingran laika daw kaba 21 daw kaji 3 hta mu lu nga ai. Nawku hpung gaw Karai Kasang hte shinggyim masha a magyep kap nna langai sha rai nga ai kumla re. Shi a nawku hpung gaw Madu a kasi hpe la nna, karum ningtum n lu ai ni, n tara ai hpe hkam sha nga ai ni, matsan mayan re ni hte langai sha rai nna, Karai Kasang gaw mungdan shagu, htunghking shagu na masha ni hpe mung karum ya nga ai. Grau kaja ai mungkan hpe shabyin na matu shakut ai masha ni hpang de Karai Kasang galoi mung lawm nga ai. Mungkan hta e Karai Kasang a hkye hkrang la ai hpe myi man chyaw mu mayu ai ni hte nawku hpung gaw langai sha rai nga ai. Anhte la ni, num ni yawng gaw laru katut ai hkali langai hta sha rau jawm jawn nga ga ai. Anhte shada da nachying myit sadi dung ra ai, nga nna Chrysostom tsun shana lai wa sai. Matsan mayan ni hpe tsawra u, shanhte kaw na hkum kayin mat wa u. Hpa majaw nga jang, shanhte kaw na nang kayin mat wa ai gaw, Hkristu kaw na nang kayin mat wa ai re. Shi gaw shi hkum kawsi ai, tsin-yam hkam ai, nta n lu ai, dai rai jang she, nang hte ngai shi hpe tsawra lu ai, nga nna Mother Teresa tsun shana lai wa sai. Asak kaba nna nga shara n lu ai singgu krin re masha ni si mat ai gaw, shiga n rai nhtawm, gat lawk, stock market, gambum dut shara, myi kahtawk lahkawng manu hkrat mat ai gaw, shiga kaba rai mat ai gaw, gara hku rai ta? Ndai gaw n sawn ai, ngam kau da ai tara re. Masha nkau mi kawsi ai shaloi, masha nkau mi malu masha kabai kau ai hpe majoi tsap mada yu nga na i? Ndai gaw n rap n ra ai tara rai nga ai, nga nna me e, Wa Sara Byin Francis tsun shana lai wa sai, ngu ai lam ni hpe shana dat lu ga ai law. Ya matut nna, Wa Sara Daw Kaba Cardinal Charles Bo hkaw tsun na, Wenyi N-gun mungga kadun online tara mungga lamang hpe hkap madat la ga. Hkristu hta tsawra ai RVA Jinghpaw laman hpe n-gun jaw nga ai hpunau ni yawng hpe ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, ngu nna shawng shakram dat nngai. Dai ni anhte jawm sumru akyu hpyi na ga baw hpe, Being a Carrier of Joy, kabu gara ai hpe gun ai wa, ngu nna la ga. Dai ni na aten hta anhte a mungkan gaw kabu gara ai hpe ra kadawn nga ai aten rai nga ai. Dai kabu gara ai hpe gara hku anhte shajam shabra na ngu ai hpe jawm hkaja sumru yu ga. Kabu gara ai lam hte seng nna, Esaia daw kaba 55, daw kaji 12 hta Karai Kasang tsun ai ga hpe madat yu ga. Nanhte gaw kabu gara let pru wa nna, ngwipyaw ai hte woi wa ai hkrum mana myit dai. Bum ni hte kawng ni, nanhte a man e mahkawn mangwi ai nsen hte garu nna, nam mali na hpung ni yawng lahpawk dung nna mara ai. Kabu gara ai gaw kap bra wa ai baw rai nga ai. Kaga masha ni a myit ru myit tsang ai lam hpe Chyoi pra ai Wenyi a nhtoi hte anhte shat tsang ya lu ai. Shanhte hpe Karai Kasang a mai kaja ai lam hpe hpaw madun dan lu ga ai. Karai Kasang gaw kabu gara chye ai, kabu gara ai hpe shapring ai wa rai nga ai. Luka daw kaba 15 daw kaji 10 hta, nanhte hpe ngai tsun made ga, dai hte maren, yubak kap ai masha langai mi myit malai lu ai majaw, Karai Kasang a lamu kasa ni a man e kabu gara shara rai nga ai, nga nna Madu Yesu tsun ai. Anhte a Karai Kasang kadai rai nga ai ngu ai hpe mungkan hte ndau shabra lu na matu gaw, anhte hkum nan kabu gara ai hpe gun ai ni naw rai ra ga ai. Kabu gara ai gaw Karai Kasang hte anhte a lapran na daw hkat mat sai matut mahkai ai lam hpe bai mawoi la lu ai kaw na pru wa ai abu asi rai nga ai. Anhte shani shagu hkrum ang ai mabyin matsa ni, masha ni, chyam dinglik hkrum ai, yak hkak ai, bungli hpa amyu hte mungkan lam ni a majaw, myit pu ba ai lam ni gaw, anhte a kabu gara ai hpe gare la kau ya lu na atsam n nga ai. Rai timung, anhte mahtang dai lam ni hpe myit salum chyinghka hpaw nna, hkap la dat yang chyawm gaw, Wa Karai anhte a matu nga nna, san da ai, shi hta kam shamyet ai kaw na pru ai kabu gara ai gaw, dai mungkan lam ni e lagu la, mya la kau ya ai hkrum sana rai nga ai. Kabu gara ai hpe gun ai ni tai na matu gaw, Wenyi a abu asi ni hpe mungkan lam ni a majaw myit hta kamsha ai lam hta anhte manu shadan ra ga ai. Kabu gara ai hpe tinang hta gungda ai lam ahkyak nga ai ngu ai hpe sumru yu ga. Nang kabu gara nga ai kun? Gawng larung nga ai kun? Bai matut myit yu na gaw, na a kabu gara ai hpe hpa lam e lagu kashun mya la kau ya hkrum sai kun? Kaning re ai masha ni n jaw n kaja ai hku shatan ai lam ni gaw, na a myit simsa ai lam hpe mya la kau ya sai kun? Na a myit n ngwi n pyaw lama rai nga yang, dai a rup pawt hpa rai nga ai kun? Chye na matu, Chyoi pra ai Wenyi kaw karum hpyi u. Ga Shagawp daw kaba 10, daw kaji 28 hta, dinghpring ai ni a myit mada lam gaw kabu gara ai lam rai nga ai. Tara n lang ai ni a myit mada lam chyawm gaw, hten mat dat na rai nga ai, nga nna shadum da nga ai. Matut nna, na a myit mat ai, kamsha ai lam ni yawng hpe Madu Karai kaw ap tawn da u. Chyoi pra ai Wenyi hte sha sen ai lam ni hpe na a myit salum hkap la chye hkra, shi kaw karum hpyi u. Anhte hpe akyu woi hpyi ai Chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang hpe chyeju dum shagrau ga. Mungga hkap madat la nga ai ni yawng hpe kabu gara ai chyeju jaw ya u ga law. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkap madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shadang Lahtaw Dai Li mahkawn da ai, Umma Shi Yi ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Sawbung Jau Aseng kaw nga nna, ya Mai Ja Yang Pa Kahtawng Hpyen Yen Lawk kaw shanu nga ai, Jan Teresa Hkangma Hkawn Nan kaw nna, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, Laiza jau aseng, Gawpa kaw magam gun nga ai, tsawra dik ai kasha, Lahpai Hkun Naw ngwipyaw hkam kaja ai hte hkap madat la lu ga matu, ngai kanu kyu hpyi shakam dat ai lam hkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Laiza jau ginwang Jeyang Lakru kaw shanu nga ai Bernadette Nhkum Doi San kaw nna, myit dum nga ai Nmawk Manbung Chye Nan Lawk kaw nga lai wa ai, Wadi Zawbawk dum tam masha ni yawng, majan tsinyam hta myit pu ba ai lam yawng hkoi mat lu ga ngu, kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Waimaw jau ginwang Japu mare hta nga lai wa nna, ya Palana jau ginwang Shizet Hpung Lawk Mali hta shanu nga ai, Jan Bernadette Lasing Htu Ting kaw nna, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, Waimaw jau ginwang hta shanu nga ai, ginwang up wa jau hte nawku hpung magam gun ni, hpung masha ni yawng, ngwipyaw hkam kaja ai, myit mang galaw sai magam lam ni hta awng dang ai chyeju hkam la lu mu ga ngu, myit dum let kyu hpyi shakram dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Nmawk jau ginwang Goi Kahtawng Zaibyu Yang kaw shanu nga nna, ya sumtsan de du nga ai Francisca Jangma Bawk Ja kaw nna, Manmaw Deng Lahkawng Awng Ta kaw shanu nga lai wa ai, Agu Nhkum Tu Awng hte Ashawng Jangma Hkawn Htang Yan a gun dinghku, Madu Yesu bawsi makawp maga ya ai hte, sak hkrung hkawm sa nga lu mu ga hte, myit mang yaw shada galaw sai lam yawng hta mung awng dang ai chyeju hkam la lu mu ga matu, kyu hpyi krum ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Francisca Jangma Bawk Ja hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Umma Shi Yi ngwi mahkawn hpe, shiga madat nga ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Uma bum nsa na, usawm nwai uma shi, prang ai na a makau na, myit mada sumsan du ai, uma bum e, uma shi hpe, makawp maga hkang da ya ra yaw. Uma bum a sam shingni hte htak htuk dik ai na gawng shingyan hpe, shingdu kayin kau da ai n re. Magam bungli a majaw she rai na sai, sam shingni hte hpring ai shi rai, salum hpraw nsam hte mani sai, rang a salum jen mi ap da sai, uma bum e, uma shi hpe, makawp maga hkang da ya ra yaw. Uma bum nsa na, usawm nwai uma shi, prang ai na a makau na, myit mada sumsan du ai, uma bum e, uma shi hpe, makawp maga hkang da ya ra yaw. Uma bum a sam shingni hte htak htuk dik ai na gawng shingyan hpe, shingdu kayin kau da ai n re. Magam bungli a majaw she rai na sai, shachyen shaga htum hpring makawp ai, salum hpraw nsam hte mani sai, rang a salum jen mi ap da sai, uma bum e, uma shi hpe, makawp maga hkang da ya ra yaw. Uma bum e, uma shi hpe, makawp maga. He, hkau hkun. Oi, nga lo. Aw, hkau awng mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun law? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, n kabaw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kaduk ni, shanyip hpun kaba ni, hkaja lu htuk manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsin-yam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 9455047 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shinglam lam hpe sadi an a she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.